Oke guys, tadi ku hapus videonya. Jadi itu karena maaf kita. Jadi kita tuh kayak tadi ada yang nelfon. Aku nggak ada mobil. Mamang. Tuh. Kalau cek aku yang dimarahin. Kamu itu bayi. Kita lari aja, dan kita juga lari nanti. Mantai. Kok sama sih? Kamu kembarannya aku ya? Aku ganti namanya jadi Putra. Putra ya. Jadi Putri. Putri Cika. Ya kan dia Putri Cika. Jadi aku mau namanya jadi apa? Putra Amali. Aku nggak jelas. Iya. Nah, udah sih. Halo. Nah, nama kita udah kembali kan. Jadi kita nggak boleh kemana-mana gitu. Nah, Cikanya kok nggak mau ikut? Aku mau beli rumah nanti. Rumah ini cocok sih, tapi nggak bisa dimasukin. Dimasukin. Kalau menerutin si Cika bisa juga sih. Kayaknya Cika. Wah, ada yang rumah dijual nih guys. Kau beli nanti. Hari bolos sama Cika. Kalau dia tidak membawa tasnya. Kok kesini? Tas sebentar ya, aku mau naruh tas. Lalu kita mandi. Yuk mandi. Mandi dulu guys. Cika juga udah. Nah. Kayak mandi Cika. Nah, mandi. Ayo. Bentar ya, aku ganti. Perasaan aku mau beli rumah gitu. Jangan pakai baju. Kalau Cika aku gantikan bajunya yang kedua karena aku mau beli rumah. Udah ada rumahnya itu ada duit ya. Dan aku ngambil duitku dulu karena aku jadi ambil papan gitu. Kan tahu kan di hospital itu ada uang yang paling atas banget. Kita nggak usah pakai mobil sama sekali karena udah deket gitu. Nanti ke Umar, aku mau pergi ke Umar. Aku mau mandi bareng. Mandi bareng lagi. Oke, aku tidur sini. Aduh. Ya. Tasku jauh banget. Cika coba. Maaf ya dibuat karena aku berantem nih Pak. Aku juga pernah sih berantem. Aku mau ke Umar untuk membeli Cika makan. Orangnya tuh ya. Langsung kita ke Homeboy. Nah, itu yang aku benci dengan hidup. Yang ngomong sih saya duit. Oke, aku mau bikin dulu. Ya, gimana?
aku punya outfit guys. Ya begitu. Jika sebentar ya, aku mau ganti bajumu jadi baju tidur. Kamu diam ya. Kamu karena aku mau ngambil. Nah ini cowok coy. Tapi bajunya koyak, jadi aku mau masakin jika makanan. Nanti aku masakin. Cika. Cika. Iya, kita harus. Aduh, susah banget itu bukan makanan nih. Boleh. Terus kita terus ada fighter. Terus lama banget. Oke, udah. Masak. Oh my god. Keturun dong. Iya, dia kenapa? Dance. Ini kok keturun. Dah. Di atas sana. Maaf. Dem ada isu tuh. Jika aku pakai kita dulu. Jika ngapain ku endong ini ya? Lo punya kasihan. Kamu ya kamu makan. Kok kamu mau duduk? Duduk. Kamu ambil makanan. Pas. Kasih kamu makan. Ya, kamu makan saja. Aku akan makan sini. Lebih enak. Tulis di sini ada. Erat. Gak usah dituliskan ya. Itu bagaimana karena kamu udah Jika. Aku juga udah. Jika pasti kamu senang. Udah kutuk.
biasanya Cika bikin kue. Nah kan aku udah bagi kamu. Kisah. Nah, kayak lihat teman-teman itu kan. Kalau namanya itu gue mau apa ya? Main paling terakhir main apa? Gue cek kakak gue. Aku berikan. Dikatakan kan? Wah, dia aku suka banget. Iyo, no, jangan sana. Sini. Oh, no. Aku ke tempat rumahku. Kita nggak bisa soalnya, jadi kita diam aja di sini. Oke guys, maaf suara aku kecil aja. Aku mau chat Hatsuki. Aku ngechat. Aku mau duduk di sini aja. Kakaknya lihat apa tuh? Jika aku mau masak. Elah, kok itu? Cika ngapain? Udah Cika lagi masak jadi kita. Maaf saya tuh kok kecil. Lah aku mau pakai tas. Kan aku gak mau pakai tas tidurnya. Aku orang biasanya nggak pakai tas. Nah, aku mau ke depan Cika